Тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Мускав, Чулхула, Дзержинск, Шупашкар хулисенче тыл паттӑрӗсене халалланӑ авточупу старт илчӗ. Ӗмӗр сӳнми ҫулӑм утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Куславкка районне ҫитмелле. Пӗр пек пулма кирлӗ мар фестиваль уҫӑлчӗ. Ҫӗршыври 15 регионтан килнӗ театр ӗҫченӗсем спектакльсемпе, семинарсемпе, ӑсталӑх класӗсемпе савӑнтарчӗҫ. Велосипедпа, электросамокатпа, скейтбордпа ярӑнса шар куракансен шучӗ 63 таран ҫитнӗ. Ҫул йӗркисене аса илтерес тӗллевпе ӑсталӑх класӗ иртрӗ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Раҫҫейри тыл ӗҫченӗсен кунӗ пулӗ. Ӑна ҫӗнтерӗве тылра туптанӑ паттӑрсене сума суса ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫак кун Чӑваш Республикинче чӗмсӗр чикӗ ҫӗклекенсене халалланӑ астӑвӑм комплексне хута ярӗҫ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӗҫлет. Ӗмӗр сӳнми ҫулӑм, ҫӗнтерӳ тата астӑвӑм палли. Ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫне хунисене асӑнса лартнӑ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене халалласа Раҫҫейри пӗрремӗш мемориал комплексӗ уҫӑлӗ. Паллӑ мар салтак вилтӑпринчен илнӗ ӗмӗр сӳнми ҫулӑм пайӗ Куславккари мемориал комплексӗнчи ӗмӗр сӳнми ҫулӑма чӗртӗ. Мускав, Чулхула, Дзержинск, Шупашкар. Ӗмӗр сӳнми ҫулӑмӑн маршручӗ кӗске мар. Вӑл ӗҫ мухтавӗ ята тивӗҫнӗ хуласем витӗр выртать. Чулхулана ҫулӑма тимӗр утсенчен йӗркеленнӗ колоннӑпа илсе ҫитереҫҫӗ. Ҫул ҫинче сӳнсе ан лартӑр тесе ӑна ятарлӑ лампӑпа илсе килеҫҫӗ. Ҫак юхӑм та ман шутпа питӗ тивӗҫлӗ япала, мӗншӗн тесессӗн вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи паттӑрлӑх вӑл, паллах, ҫак ҫӗнтерӳне ҫывхартарас ӗҫе те самаях, мӗнле каламалла, никӗслеме май парса пынӑ, пулӑшу кӗртсе пынӑ. Ӗҫ паттӑрӗн хулисен юхӑмне тӑсса малалла эстафета Екатеринбурга парӑпӑр эпир. Мемориал комплексӗнче интерактивлӑ музей, часавай та тума палӑртаҫҫӗ. Ку ҫитӗнекен ӑрӑва Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин историйӗпе паллашма май парӗ. Патриотла воспитани ӗҫӗнче те пысӑк витӗм кӳрӗ. Ӗмӗр сӳнми ҫулӑм чӑнах та сӳнмен. Ӑна нимле вӑй та сӳнтерме пултараймасть. Эпир халӗ ҫул ҫинче ҫулӑма Чӑваш Ене аванах илсе ҫитеретпӗр. Вунӑ ҫул каялла Чӑваш Енре пӗртен-пӗр шырав отрячӗ пулнӑ. Хастар ҫамрӑксем ҫулсерен йышланса пынӑ. Вӗсен хӑйсен вӗренекенӗсем ҫак юхӑма кӗрсе пыракансем нумайланнӑ. Халӗ вара республикӑра 49 шырав отрячӗ, вӗсенче шкул ачисем те йышлӑ тӑраҫҫӗ. Шӑпӑрлансем аслисемпе пӗрлех археологи шыравӗсене, экспедицисене ҫӳреҫҫӗ. Шырав отрячӗсем тӑрӑшнипе «Астӑвӑм кӗнеки» кун ҫути курнӑ. Унта 20 пин ытла паттӑр ятне кӗртнӗ пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче хыпарсӑр ҫухалнӑ салтаксен шӑпине тишкерсе ҫак кӗнекене анлӑлатнӑ. Унта пин ҫурӑ ентеш хушамачӗ хушӑннӑ. Студентсем чунне парса шырав ӗҫӗпе хӑйсене пурнӑҫне ҫыхӑнтарса хӑйсен профессипе малалла аталанса пыни пире савӑнтарать. Ҫав шутрах ӗнтӗ ҫак патриотла ӗҫсем туни пӗтӗм халӑха пӗрлешме май парать. Эп шанатӑп, ҫак вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн пирӗн студентсем, паянхи студентсем хӑйсен профессине алла шкула кайса ачасене паллах ҫӗнӗ ӗҫсем тума, ҫӗнӗ патриотла хӑйне туйма майсем туса параҫҫӗ тесе шанатӑп. Шкул музейӗсен ӗҫӗ-хӗлне ҫӗнетессипе тӗллевлӗ вӑй хураҫҫӗ вӗрентӳ учрежденийӗсем. Совет саманинче йӗркеленӗ музейсенче ют чӗлхе, литература класӗсем йӗркеленӗ пулнӑ. Ҫапах та ӗлӗкхи пысӑк пӳлӗмсене каялла тавӑрассипе эпир малалла ӗҫлетпӗр. Шкул ачисем хӑйсем те ку енӗпе вӑй хума пуҫласан вӗсем пӗчӗкренех хӑйсен тавралӑх историне пӗлсе Тӑван ҫӗршыва юратса ӳсӗҫ, терӗ Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров. Кадетсен юхӑмӗ те республикӑра вӑйлӑ аталанса пынине палӑртрӗҫ координаци канашлӑвӗнче. Чӑваш Енре хальхи вӑхӑтра тӑватӑ кадет шкулӗ, 215 кадет класӗ шутланать. Ҫак юхӑмра ултӑ пин ытла ҫамрӑк. Республика Пуҫлӑхӗ ертсе пыракан патриотла воспитани парассипе ӗҫлекен координаци канашлӑвӗнче Росгварди сӗнӗвӗпе Шупашкарти 14-мӗш тата 65-мӗш шкулсенче кадет класӗсем уҫма палӑртнӑ. Ҫӗнтерӳ пуйӑсӗ, салтак ҫырӑвӗ, асӑну ҫурти тата ытти пуҫару анлӑ иртрӗҫ республикӑра. Вӗсене пур енлӗн ҫутатма тӑрӑшатпӑр. Республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче паттӑрсене халалланӑ кӑларӑмсем хатӗрлетпӗр, терӗ Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗн, информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Кристина Майнина. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин. Паян Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери пӗр пек пулма кирлӗ мар фестиваль уҫӑлчӗ. Ырӑ пуҫарӑва ҫӗршыври 15 регионтан пултарулӑх ушкӑнӗсем килсе ҫитнӗ. Кӑҫалхипе вӑл ҫиччӗмӗш хут иртет. Театр ӗҫченӗсем хӑйсем те хӑйне евӗрлӗ ачасемпе ӗҫленӗ чухне пултарулӑхра ҫӗнӗлӗхсем кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Тӗрлӗ тӑрӑхран килнӗ артистсем спектакльсемпе, семинарсемпе, ӑсталӑх класӗсемпе савӑнтарӗҫ. Сывлӑх енчен хавшак ачасем валли йӗркеленӗ форум утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пырать. Вунӑ ҫулхи Максим чӑваш эрешне шӑрҫаран пуҫтарать. Ӑсталӑх класӗнче хутшӑнса вӑл кӑмӑлне ҫӗклерӗ, ҫӗнӗ юлташсем тупрӗ. Фестиваль пирки пире шкултан каларӗҫ. Шкул эпир специализированный шкула ҫӳретпӗр, ҫавӑнта пире каларӗҫ. Хаваспах хутшӑнма кӑмӑл турӑмӑр. Питӗ килӗшет. Чӑваш орнаментне тӑватпӑр, чӑваш элементне. Ачана кӑмӑла карӗ. Сусӑр ачасен аталанӑвне пукане театрӗн ӗҫченӗсем те хӑйсен тӳпине хываҫҫӗ. Фестиваль кашни ҫул аталанса пырать. Ӑна йӗркелекенсем сывлӑх енчен хавшак ҫынсене ыттисемпе пӗр тан туйма майсем туса параҫҫӗ. Кунта питӗ нумай семинарсем, вӗрентӳ семинарӗсем ятарлӑ экспертсем килнӗ, вӗсем ӗнтӗ лантараҫ мӗнле ӗҫлемеллине. Экспертсенчен пӗрин те вӑл вӗсен хушшинче халь ҫитӗнсе ҫитнӗ, вӑл та хӗвеллӗ ача теприн те вӗсене. Вӑл та хӑйӗн тавра курӑмӗпе паллаштарать. Вӑл каласа парать те мӗнле ӗҫлемелле, мӗн кирлӗ, ҫав енӗпе ӗҫлеме малалла мӗнле аталанмалла. Тата, паллах ӗнтӗ, ҫак фестивальте пирӗн шанас килет халь ҫӗнӗлӗх уҫса малалла татах та кӗркунне пирӗн тепӗр фестиваль пулать. Ун чухне ытларах ушкӑнсем килеҫҫӗ, семинарсем мар. Хальхи семинарсене каламалла ӗнтӗ кунта кашнинчех вӑл онлайн меслечӗпе пырать. Ӑна пирӗн Шупашкара килсе кураймансем те интернет урлӑ пӑхма пултараҫҫӗ, итлеме пултараҫҫӗ. Искусство чӑнласах сипленине тухтӑрсем асӑрханӑ. Ачасен кӑмӑлӗ ҫӗкленет, вӗсем самантлӑха хӑйсем больницӑра пулни пирки, эмелсем, йывӑр процедурӑсем пирки манаҫҫӗ. Эпир килнӗ шкултан, виҫҫӗмӗш шкултан ачисем лайӑх итлемеҫҫӗ. Ну, кашнинче театра кайма юратаҫҫӗ. Эпир килни паян пиллӗк ҫын, сахалтарах. Пурте килесшӗнччӗ, но пурте кайнӑ. Кам яла кайнӑ, кам канма кайнӑ. Вот эпир питӗ туслӑ театрпа. Вӗсем кашни премьерӑна пире кӗтсех илеҫҫӗ, чӗнеҫҫӗ. Пире савӑнтараҫҫӗ. Ачасене савӑнӑҫ кӳрес тесе артистсем театрсенче ҫеҫ мар, республикӑри сыватмӑшсене, сывлӑх енчен хавшак ачасен килӗсене, реабилитаци центрӗсене ҫитсе спектакльсем кӑтартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Ольга Артемьева, Игорь Зверев. Кӗҫех Чӑваш Енре авӑн уйӑхӗн 11-мӗшӗнче пӗрлехи суйлав кунӗ иртет. Паян республикӑри общество палатинче сӑнавҫӑсен штабӗн ӗҫӗ-хӗлӗ пирки калаҫрӗҫ. Кӑҫалхи уйрӑмлӑхсем ҫинчен тӗп суйлав комиссийӗн председателӗн ҫумӗ Игорь Михайлов каласа пачӗ. Чӑваш Енре авӑн уйӑхӗн 11-мӗшӗнче 19 муниципалитетра депутатсене суйламалла. Муниципалитет пӗрлешӗвӗсен депутачӗсен пухӑвӗсене палӑртмалла. Пӗтӗмӗшле 375 мандат улӑштарма тивет. Республикӑра Красноармейски тата Ҫӗмӗрле муниципалитет округӗсем йӗркеленнӗ ӗнтӗ. Суйлавра 403 пин ҫын хутшӑнма пултарать. Ку республикӑри сасӑлакансен 44 проценчӗ шутланать. Республикӑри общество палатинче общество сӑнавҫисен штабӗ те ӗҫлет. Общество палатине Ванифатий Шайкин ертсе пырать. Уҫӑлӑх, тӗрӗслӗх, саккуна пӑхӑнса суйлава пурнӑҫласси тӗпре, терӗ вӑл ҫак кампание хатӗрленнӗ май. Чӑваш патшалӑх университечӗн химипе фармацевтика факультечӗн лабораторийӗнче промышленноҫра усӑ курмалли резина хатӗрӗсем шухӑшласа кӑларнӑ. Студентсемпе вӗрентекенсен специалистсен пуҫарӑвӗ нефть тата газ уҫлакансемшӗн пӗлтерӗшлӗ. Унччен вара пӑрӑхсене сыпӑнтарма пулӑшакан хатӗрсене ют ҫӗршывра илсе килнӗ пулнӑ. Производствӑна аталантарма пулӑшакансемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Санкцисем вӑхӑтӗнче хӑш-пӗр производствӑсем умне чӑрмав тухнӑ. Сӑлтавӗ – ют ҫӗршывра туса кӑларакан таварсемпе тивӗҫтерме чарӑнни. Ҫак йывӑрлӑх ӑслӑлӑхра ӗҫлекенсене тӗпчевсене пӗтӗмлетсе ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума йыхравланӑ евӗрех пулнӑ. Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем шухӑшласа кӑларнӑ хатӗрсем нефть тата газ промышленноҫӗнче кирлӗ. Вӗсене пӗтӗмпех хамӑрӑн ҫӗршывра туса кӑларма пулать. Проект виҫӗ ҫул хушши пычӗ. Ҫав ҫулсенче эпир Чӑваш патшалӑх университечӗпе Василий Иванович Чапаев ячӗпе хисепленекен Шупашкарти пӗрлешӗвӗн предприятийӗ пысӑк температурӑпа тытакан элементсем. шыв ҫинче тата нефть тӑрӑхӗнче сарӑлакан элементсене, рецептурисене хута ятӑмӑр. Уплотнительный элемент вӑл пысӑк температурӑна чӑтса тӑрать. Ҫакӑнта кӑтартнӑ, вӑл шывпа нефть юхса кайма памасть. Хамӑр тӑрӑхра шухӑшласа кӑларнӑ резина хатӗрӗсем ют ҫӗршыврисенчен ҫирӗпрех. Ҫакна Чапаев ячӗллӗ производство пӗрлешӗвӗн ӗҫченӗсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Шӑпах вӗсем студентсемпе, аспирантсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленӗ, хатӗрсене кӑлармалли йӗркене, технологине шухӑшланӑ, лаборатори оборудованине туяннӑ. Резина хатӗрӗсене хальхи вӑхӑтра Чапаев ячӗллӗ производство пӗрлешӗвӗнче ӑсталаса кӑлараҫҫӗ. Проект Экономика аталанӑвӗшӗн те, ҫӗршывшӑн та пӗлтерӗшлӗ. Ҫакна резина хатӗрӗсене туянас текен предприяти чылай пулни те ҫирӗплетет. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Трофимова, Сергей Емельянов. Ҫуллахи вӑхӑтра велосипедпа, электросамокатпа, скейтбордпа ярӑнса шар куракансен шучӗ нумайланать. Ку енӗпе Чӑваш Енре 63 инкек ҫирӗплетнӗ. Икӗ урапаллӑ хатӗрсене кӑмӑллакансене асӑрхаттарас, вӗсене ҫул ҫӳрев йӗркине аса илтерес тӗллевпе Чӑваш Енре ӑсталӑх класӗ иртрӗ. Ҫула тухнӑ чухне мӗн асра тытмалла? Кун ҫинчен малалла тӗплӗнрех. Ҫуллахи тапхӑрта икӗ урапаллӑ юлташпа ҫула тухма ҫав тери аван. Педаль ҫавӑрнӑ е самокатпа ярӑннӑ вӑхӑтра вара чылайӑшӗ ҫул ҫӳрев йӗркисем ҫинчен манать. Ҫак сӑлтава пула хаваслӑ вӑхӑт синкерлӗ лару-тӑрӑва куҫма пултарнине палӑртаҫҫӗ ӑсталӑх ӗҫне йӗркелекенсем. Тӗл пулӑва ытларах шкул ачисемпе студентсем, спорт хастарӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Специалистсен канаш-сӗнӗвӗ вӗсемшӗн пурнӑҫ урокӗ евӗрех. Ҫула тухнӑ май, ҫула тухнӑ чухне тумтирне те пӑхас пулать. Мӗнле тӑхӑнмалла, мӗн тӑхӑнмалла. Ну, ҫумӑр пулать пулсан, ҫумӑр айӗн каймалла мар. Типӗ вӑхӑтра тухнӑ калӑпӑр ирхине, а кайран ҫумӑр ҫума пуҫларӗ. Мӗнле те пулин тӑхӑнмалли ҫумӑртан хӳтӗлекен тумтир кирлӗ. Пуҫ ҫинче шлем пулма кирлӗ. Ҫул тӑрӑх ҫӳремелли правилӑсемпе вӑл кирлех мар пек, унта ҫырман ун пирки, но эпир шутлатпӑр, эпир сӗнетпӗр пурне те яланах шлем тӑхӑнма пуҫ ҫинче. Юлашки ҫулсенче электросамокатпа ярӑнакансен йышӗ ӳснӗ. Ҫак хатӗрпе машина ҫине пырса ҫапӑннӑ тӗслӗхсем Шупашкарта та пур. Халӑха асӑрхаттарас тӗллевпе ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем тӑтӑшах рейдсем ирттереҫҫӗ. Электросамокатсем 200 50 ватт таран ҫитнӗ самокатсем вӗсем пешеход тесе шутланаҫҫӗ ӗнтӗ, ҫул ҫинче ҫӳрекен ҫынсем. Вӗсен ҫул ҫинче ҫӳреме мар, вӗсен тротуар тӑрӑх кӑна ҫӳремелле ӗнтӗ. 250 ваттран хӑватлӑрах электросамокатсем пулсан вӗсен категори М кирлӗ. Вӗсен вара ҫул тӑрӑх ҫӳренӗ чухне права пӗрле пулмалла, документсем пулмалла. Инспекторсем чарсассӑн ҫав документсене тӗрӗслеме инспекторсене памалла. Велосипед чаркӑчӗ ӗҫлеме пӑрахсан мӗн тумалла? Синкерлӗ лару-тӑру сиксе тухсан пӗрремӗш пулӑшу еплерех кӳмелле? Ҫак тата ытти ыйту хуравне халӗ ӑсталӑх лаҫҫине хутшӑннӑ хастарсем аван пӗлеҫҫӗ. Ӑша хывнӑ теори пӗлӗвне вӗсем практика шайӗнче те кӑтартса пачӗҫ. Ятарлӑ лапамра вара велоспорт хастарӗсем хӑйне евӗрлӗ хӑнӑхтару туса, чӑрмавсене парӑнтарса хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Юрий Марков. Раҫҫейри чи лайӑх таксист конкурсӑн регионти тапхӑрӗ иртрӗ. Кӑҫалхипе ӑна пиллӗкмӗш хут йӗркелерӗҫ. Ҫак сумлӑ ята ҫӗнсе илессишӗн 28 ҫын тупӑшрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртура Чӑваш Ен чысне хӳтӗлет. Артур Михайлов 15 ҫул ытла руль умӗнче. Пилӗк ҫула яхӑн такси тытӑмӗнче тӑрӑшать. Кунашкал конкурса вӑл темиҫе хутчен те хутшӑнать. Регионти тапхӑрта вӑл виҫӗ хутчен ҫӗнтерӳҫӗ пулнӑ. Раҫҫейри чи лайӑх таксист конкурсра кӗмӗле тивӗҫнӗ. Хальхинче те вӑл чӑрмавсене ҫӑмӑллӑнах парӑнтарчӗ. Ку конкурс пӗтӗмӗшле профессие аталантарать. Ку профессире укҫа ӗҫлесе илни ҫеҫ мар, ҫынсемпе калаҫатӑн, вӗсем умӗнче яваплӑх туятӑн. Таксистсем республикӑри пӗрремӗш хӑнасене, туристсене кураҫҫӗ, пирӗнпе калаҫса регион пирки ытларах пӗлеҫҫӗ. Ку конкурса кашнин хутшӑнмалла тесе шутлатӑп. Тӳресем пуринчен те ҫирӗп ыйтаҫҫӗ. Акӑ, тӗслӗхрен, таксист пӗр тикӗссӗн ҫӳренине тӗрӗслерӗҫ. Ҫакна палӑртма машина тӑррине стаканпа шыв лартаҫҫӗ. Тӑкӑннӑ кашни грамшӑн балл чакать. Арҫынсемпе танах пикесем те тупӑшрӗҫ. Пур чӑрмава та парӑнтарса каллех Артур Михайлов мала тухрӗ. Вӑл Чӑваш Ен чысне ҫӗршыв ӑмӑртӑвӗнче хӳтӗлӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова. Хоккей чӑн-чӑн арҫынсем выляҫҫӗ. Хевтесӗррисене те хӑратмасть пӑр. Чӑваш Енре следж-хоккей ушкӑнӗсем йӗркеленнӗ. Паян республикӑра ҫичӗ ҫултан пуҫласа вунултӑ ҫулти ачасене ҫак командӑсене йышӑнаҫҫӗ. Это чудо ыркӑмӑллӑх фончӗ хевтесӗр ҫамрӑк спортсменсене ҫӑмӑллатнӑ хоккейпа туслашма чӗнет. Чӑваш Енре паян следж-хоккейӑн виҫӗ ушкӑнӗ пур. Атӑл командӑра хускану тӗлӗшӗнчен хавшанисем выляҫҫӗ. Вӗсен хӑйсен ятарлӑ ҫунасем. Ҫавӑн пекех Юман ушкӑнри куҫ япӑх куракан 11 ача час-час пӑр ҫине тухать. Вӗсем клюшкӑсемпе ятарлӑ сас кӑларакан шайба хыҫҫӑн хӑвалаҫҫӗ. Тепӗр ҫӗнӗ ушкӑн «Метеор». Психика тӗлӗшӗнчен чӑрмав пур ҫамрӑк хоккеистсенчен йӗркеленӗ ӑна. Вӑл Кӳкеҫри интернат шкулта никӗсленнӗ. Хевтесӗррисем хӑйсене кирек хӑш ушкӑнра та тӗрӗслесе пӑхма пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енре тата тепӗр ушкӑн йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Хоккей вылямалли хатӗрсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Кӑмӑл пуррисене Шупашкарти шкул проездӗнчи пӗрремӗш ҫуртра 404-мӗш офисра «Это чудо» ыркӑмӑллӑх фондӗнче кӗтеҫҫӗ. Ҫуллахи кунӑн кашни сехечӗпе усӑ курмалла. Ҫакна мала кӑларать те паян ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакан. Халӗ шӑпах ҫум курӑкпа кӗрешмелли тапхӑр. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 200 ытла гектар ҫинче тасатнӑ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрта 48 пин гектар ытларах пурнӑҫланӑ пулнӑ. Ҫум курӑкпа кӗрешнӗ вӑхӑтра мӑйракаллӑ шултра выльӑх-чӗрлӗх валли апат хатӗрлеме те манмалла мар. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, паян республикӑри пур районта та нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫулма тухнӑ. Хальлӗхе 24 пин ытла гектар ӗҫе кӗртнӗ. Ку кӑтарту пӗлтӗрхинчен виҫӗ хут майлӑ сахалтарах. Елчӗксемпе Патӑрьелсен ҫулнӑ лаптӑкӗ 3 пин гектартан та иртет. Вӗсем тата Ҫӗмӗрлесем кирлин ҫуррине пурнӑҫланӑ та. Ҫав вӑхӑтрах Йӗпреҫсен, Канашсен, Вӑрмарсен, Ҫӗрпӳсен, Етӗрнесен кӑтартӑвӗ вунӑ процентпа та танлашмасть. Республикӑри 19 районта сенаж янтӑлаҫҫӗ. Кӗрхисене акасси пирки те халех шухӑшламалла. Вунӑ районта паян ҫӗр хатӗрлеҫҫӗ. Кунта та Патӑрьелсемпе Елчӗксем малта. Хальлӗхе республикӑра 7,5 гектар ҫинче кӗрхи культурӑсене акма ҫӗр сухаланӑ. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова. Ҫак хыпарпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.